Keramuni dumanba mixiwell la bita inde kadisa wa amena glani zereni awni yang manini mano amanga zerenta ai anta kolo boala de nafa do bi kolo yere la koy vitamine do bi kolo yere la amba tige ka ke anga mixer konna na ka ji fitinin dron kala sabula an yere koni beba do zeren koni ale yere koni jidi sa miniti damado subahana manshin ya kuru yere ke amba ta amena senseli dabosa amba sense kanyaga imbo ala na nyaga imbo ala wasa na nono mugu kala nya kana chiambulu ami siro nya bleman do nin kala awo ami siro nya bleman do nin kala kasoro kada nga mixiwell ta ko kala ni ma siro soro ka kala bashite nga nyete blindoni amina lono kala le concentré sucré walma non sucré ibo ko inke ka be iyere sagoma ame sukaro don doron kala sabula sukaro do be mixiwell yere la koy ama nyami aya anti sucré vanike bitaina sabula ambe zere yere de saveur ko no ya sumai amba do frigo konnana a jalete ni akera jini nguru mai ko ni mano ni de kadisa au bismillah.